Nigoro yo mwiburi kurigiria family yaye irio kwaneke abuna magania abo akira rituko kunyarekana ari kurende nigekoba akongu ekero mwiburi aroyomo Sam irio gwikirania amaganio ayuye family umusubati oyomo nigagokora emirimo yobo conductor bwechigari chobo sombi bwabantu gose matatu nemirimo akorire ase emyaka gwetania 3 no konyora kwaye ase emirimo yiga esabari yabeire entambe Omuguzi omongainya kwega egogacha aega egogacha narera koga omuguzi omongainya kwega egogacha aega egogacha narera koga era kurukunya kwirigira kwega egogacha aega egogacha narera koga aega egogacha narera koga uja utia Edida ogakebra ngokorera sia matatu mune conductor edina no musai no nyoro mwiboli nyane korire myaka 3 torigo chabusa yo yakorera sia ko benkomo challenge sia ne chinkongo ayenga kikwanya orete koro negento wacho ya tinjorete gasina jorete nchenganji gasinelti nche nari kuone tatu mwana wanangasira mwaka 2014 no kanyarangu mwachakira konaisika bachakire ye barua yote teri ngawango savu role mosaya teri ye kero ya ike gasie kero ya siku na nengali ye gasie nengole sababu yogo nshurikira ba gachanganyora ne kama ni security kama ni yaona njingo kana security ya maplaza yorali ali kulenda chiposta chiri orange chiri yorali eronga nyekorange mwaka ne bitinye bira nere gachiga change we kande doret kurwa wona the moment nale weta na nale weta mananda uchiali koirana na iranira keron cheta era ta nongira nilita swati nalo koni bindu mwinali ukarupiti ulengo musani ana anjito ikaranza twanya kugamba nere nilitwashia nere na bwate ni chande Rajawante inkwa ni mwaka naro kurukuchama ni ali stage na bako nyakumbeka ali ngole nyakobanga chigali nanyora noni kachanga ngamutoma litanga nona ngamateirende yena umukwanire kagwanjocho ntabinjenje bika kana kamukwanira litukoline nane ngweta nale ko enda we nko yanene ro disimando siba certificate akondangiro na ndina ikwata keteko chako kobera ngabatei ono mwako inga sana mukwana ngande njunganya kwa ngati ali naona wangitu chali mwako mu stage ali lia moti ya mezisi kwa ngati ali ngo mwako mu from there chigali njiri chali ko che andake ko chakorosi kusalegete kero ya beire konya mundu tayo ko irana nero chama ni yanda yayo mu wate ali yo chiru abwate ngo genda na mukobera ande na irana na endra ni bono njibangera ni nonyo tuenda no lio komenda na yenda Bono bakanya konara ko bakongira bakanara igonga changa ibone gali gete before shaki gete barabera nera ngo mwaka nari nduere to michukia jirite konyana ntinara ziro ka bintu byane bigasi yapa iri bono ngo nyakora igo ndo gachaka ngandi wesinga yabote bintu ekobara isi konyana negasi nkanyora ngo yo munaro tabwati bintu akona ngana no watende gete agacha bakangira ali company no ni kama gotari ganto ko mo kama ngota nganta ko chaka pa ngeri raisi go ayo mene yako ile more than 2 years nalio mai kutoka igasi sofanga miaka iga kwa ngaki ora kwa nere gasi okay nengo no kunganga nengo ndiri ngoro no bo morege buga na butanya ko by the time chakere kana chakere talia na rete sana nge mutinyo muhimu kuna matusi kuna kupigwa kuna kufanywa all sorts of nonsense lakini unavumilia wana by the time ndara used na record nteba ngo enda ndika kwanza na record chitamu ni china chini mika siku kwa saa 12 mimi nje naenda lakini wana ngachanganya wote ya huko na ndo ino nyuko nama takora metiga kwa na wana test takora meti
ngacha kunara igo bono na inche ngachaka nga kagonde bike ngomuteikeri ngazoya igo nganyora ngokobo kwanza gukorema na koba strong obe moregevu na gutakore gasi ora osobo monto kage obo mondo bwate nkore mina ndo moregevu na gutakore ikiweterete kongo piririo gochakara kagera nga one gasi okamba ko give up kabisa mangana mange matusi chisegi na buraya rero ito muntu muitane ogende katura munasindandike nto kingyari ngento kya serious ukorere bana kutige gasi nenko ndirio gochakira nkyo umuntu nabo kujana magana kurwari kwari kwasura ko baka mugwana n'uko komeke gari umuntu aje bakege seriga akomuri ina ndamu beke gari ngagenda in fact nabo ko onyo ko bwaro akomuntu risike gari murango manya wante biringa yani teriyo nto gochaka rero okore mambi wa korere keke gyonse kwa beriro obuya onante bwe gasi bonerere kubatekana ngo mate gasi ndio nse obuya bwa embolinga umuntu nokoragira kurose gasi obuya bundo rante bigoro ya gasi yabone in fact nengo anyatamangana mange for one ninkibiti bisi mbali no kumirana n'abantu bali bankaryange munya guitana munya guchanda iga kwara kutoka mambia mondo muri kumirana muntu nechinzo kwere na mambutu aiga so chitetari mondo minoro na bantaba nga mumirana temukore gasi mugende ninkibiti bisi nawe ninde gankitu distance kuru sabantu turachandana kero raidol okona mwachagiro ne kugamba mangana getamangana manga so nona ndi mwari ndribiti na bitayonga nemeremeganitie chinsa chintambe aseri tuko litukolia go yakawaida sanga kulecha ono ngobwatire ubwatire ndubwati customer chikotwara musigo getetukura chiborere saa 10 then ono buya ndikwanza saa 12 asubuhi namaliza saa 2 ise chichon speaker ya kursa 2 mpaka saa 12 negasi kursa 12 mpaka saa 2 kurende nonya yonsi ari ororo edina nigagoteba emirime yiga nibwate engencho enene gochi asare igo buyo begase gane ukipete busy nere gasi ko koroga sanande kubwate nero nonte line gasi yagone nego sanita mahitaji kulingana na nje nabo te uisane kibintu byonse lakini ni nkonita senkonde because sisi mimi tango mbata nalipa hiyo nyumba na wana nganda bali skuru na wanakula juna nwa chakula kubo mabwa bakira yeno menyete kurwa ensemo yobosombi aiga Kenya gose public transport nigebwate abasubati 10 asemia asabange babo bagokora oboconductor ayankorengana no roboti rwa World Bank omwaka w'echiribwibere emerongibere wetera ministry yobosombi aiga Kenya omubaro yigani goromoke gwetera buna emiremo eyene yemo aseria eirire monokoba eyabasacha na sego abasubati nigo bagwetera ebitango ao anene mono asengencho bale abasubati gasi abantu emanyakaneke monokobe gasi yabasacha ayeno musubati ko bitanga ndara ko boy abasubati nabange kwanyora nirwo semolemo kore gasi bana enambera bana mbako bange mono lakini mbaro namba round as from 7 questions 7 as stage ngayo stage ga bale 1 2 batatu stilo no mubaro moke asi abanta bon speak era abantu barangeri be mu bakore gasi abasubati muri batatu ko stage aibuno musubati challenge kiwe terasi gasi anyway na iga bantu na umusacha na bara guchaibo sana because musubati kuna kuanga madhara kwa wanaume bati unaji uko bomoko challenges ya jinchi kubura gasi the what challenge amangana mangi especially amatusi yote huna na kike asanda ke makungu ke kokoro kokona toko anda kobero mokora ke muntu tari kumanya sababu ya kore toro yani baire tanga bakuna bokori muntu tari kumanya nganda ke naru tabwati muntu kumuriri takitego chakwiri bisari ya bana akiora kwana ndi bakali umwana nyaro kase gasi igasi ni gasi tochore gasi
anyway into somete ngakuri school college application ya bizirura gastay ikabidi bano weekend kichwa kali news chiazi ne chinyinge cha chitoswana chinyinge uchakireba ogende yani chikasi nyinge oboreri nini hata nasibiri bakabantu chianga before ndara cha wikiraga nasibiri tinje bakabantu chianga najirda bantu roche kole tremonda macho ngaka kwa mwanga yaya ichinda nyole ngonyora usintu 200 nje namo bonongore merana ninga bantu montoni ke baru na mwana na sombe tennis kumanya tennis ya bantu batu nabo kuli nasi bana sombe muntu gera nyole basi kwanya na wana lakini bono kero na nche na nyoto musani yogo garta ngaja kera ngandi wase ti nganywana nsali ngonywana ali ngena nyona 300 na swa account anyway nabo koyego nchiri tingo tanga no aguchuko isani kya mangana yonsi na nakoereza onya na agu 300 ngotumeka 200 eminye save asekyo by the time ngocha goche chonsi kwanya na chisa nenda kana no nyumba once na rune no van school okay auna goto kwanya wano musubati kasi teri ya montensi ebe welding ebe masonry kasi ndonzi ebe carpentry ndo bwate kabenda na ndibirungu nande napenda sana hiyo kazi nje na mwana naone kisumu ne kenkwaloza kasi ingandi Turikanda wakana ndikazi ingandi nje naone cho ikirenga nimbu atase ndakere kokora ankoremera tajichimbia tintage kwebeka hivi umbe murega bako mundakorana muntu yake usikirige nda kokorerwa koni no you must be strong nje na bongo nemerecho I remember before ndaranganya kuruka ilio turumwa bana ne class rete bangore tamangana kita taliko kageranga nganya kuruka tinambia bete once umuntu batinete familia ruro unadarauliwa ndio nakwambia kuna madharau sana family members bangore tamangana tanimaya so before ndararwa no ne to ne merite ina kutoka before kasi yake nyingo nche mimi najifanyia most of my job najifanyia upige challenges chi montago kera botando nota banga diba kandi ro mwana yakase kasi wikira bono na nditara simobe konda ata ko driver na bagokora ini miaka itato wakorega si asika ngake kwa yakolire kero kende ruwa to kuganinga anganande na ruwa na sukanya stable ukayuta ite ko erora in the next few years. Okay, nchina wonga nitiaita ande nyasau kunganjira mbe driver bali na ko driver ya matatu mbe driver ko none gari yesreka in case kera nyale kanitanya kana tikina nyale kasi ndio zinaone county in case Mungu akitujalia kama todo mwana nkore ni mbwa to kuganisa na ngore singo nyora egasi ndache ko nyora pension after job niko na hamu sana ya hiyo na watu hata mnaoresha application ndio kudanga njia asiale gocha angatuanga boniga tumesaidika tumeenda mbali kwa maana montonde bwensto gokoraga sipota tegeti nyori into matunda kurugara asobogima bwaye no monto itire amange kulinde tara kwa moyo ndotenga asobogima bwa no kweresa kwara itire challenges chinyinge nkike gego kobe kwa moyo tara give up anyway na karolira abantu basumbugete tinkoraba ku give up no na karolira there before baka nande nchina ali kubaburumia baka nabulya ki taka chandi tinki kusikia gero chitingo nyara kwa mali bungu niche as wakati nilipatikana nchi kabidi ngende mubuli ngaki aibono ngaki ande iwa aigo ote teneneti umanye kyo gukora na buta survive so ikabidi nami nikaanza kujifunza lakini hata kurunga nanzi to kwa kazi yani noni yalinge bonga nisimami after my school na chiete na school ngalinge ke umbwali kale kuruku vana academy nona gasomi before ndaraenda no nyambwa kacha kono hoto chitikomera na maremu the late yeno anyorite naka apikipiki akagendi akambogo ima mbio nyingi school kwa kamera ne gadingo soka chinzi chino chauti mara wali ngo soka na bwatu muswati kete na ndo ndali kurusinero
anaria gosoka ontimbuki ongirani na ndongira igo nkeke gauko bekomo in fact nkonyora ndeginte gitikurwa na inde ninganchite gasi ngokora I like this job of mine as long as nkwani my living kurwa ninyanchite igo negento tanga negento gatuko ninga esingenchu nkonkonye gose asinari gendete konkonya suwimo bwane gose asinari ansukiri kuri yanyuki no bosemia bwaye okay chiko sinto chi tentoriko kana turiko chora gento na boko kore kosi iyo tarasima chiko kora gasi lakini asinari kosi yira gokonya go no ngonya ndio kubwa kwao muntu to gochora gasi gokora nsi ige kwara tumanyiti mamingi to gochora gasi gokora igasi ne gasi batevi igasi ne gasi to gochora gasi toba bavumilivu bogimansi hasta hivyo kare mteremko lazima upande mulima ndio upate mteremko maybe mali lakini hasta hiyo uanziranga no mteremko haya lazima uanzie mulima ndio uende mteremko na ige ndongere wa tange stage ari no siasa yani abantu bamatatu siasa yoka ama tu sioka ai awono chi professor no chi amangana todo tenga neke ma ekene wako kwa no boli mo esauri ekine omoko ba used tima tinga kieta bi yusi ya chapati moko ba used no anya no ndogo chota buga tita bi yingo paka utaikwa nayo okay igo neke ma ene nko barebo bono lakini ne karia ye tariembo ne gasirebo igasirebo utanye mix timanga na yona botanye kole to ko yeka igasirebo ai gatori ko ba muhoro na ntiri ko ba mube yaya oro mono utadharauliwa obo mube mono utakataliwa na watu so unajua ukora soko bera customer nere gotebanga karo yangire kuli no sigari gete omukonda gitakomara kwanyo kutwale kintu bura ikanya kakarikana jetiringo maramango motevi ngonya kwanga ayembuya lakini next mami na bora chongo mimi choyo kwanga customer na sipendi kumtusi wenye hata tutusingi customer kwa hiyo maneno nimekuambia ni sisi okay nane wataire nege ntutukia kwa sori nege ntu ni jokes hiyo jokes karo otali matatoi at your free time ukioko toka kwa sio kiwanja toka ese menyete Samanyate nimbuata sindaro sige teacher. Ngo chine nara ke burgerake. Na sibina korana ara digeri na banake na prepare ni nyumba yana because buroko nyarango soka the whole week 6 days. Sunday to Friday. Na digeri nyumba na abusa no ni chinyaro wita klase na ara sibi bintu binde changa chira chingo sibi daily. Unanko inokana wa saa 2 usiku the moment ngwe nyumba anyaro chira bana bisi ba chenchiri na inche chiringuruzi egerete marabuo ngingbatire ba kwandi skuru ba chiani kere baenda bakwira na banyora chumi mambi nyore ingo beka nende uniform ono na onye na machita iyo na onye mba igeti kuikira mbura batache na tuachiruche na bana abo tokukora chigali chigokora service a weekend Saturday yiri totally gokora gasi na Saturday yiri tukulia nengo timoka Sunday lakini wanego bidi na agenda sauri tingo timoka matukawele because day in day out no ntegemeta ituke ringo ndare Saturday na Sunday amatuka ina butukurara ngo bakari tikongoboka ono kera tu akolire na akolire koruka una burugira itegeti chekiane na akolire na washing yende yonsi eri ebintu bine biri kuikera gosibiri maragoba na bongo genda parking na rigeri gari na buringa ngonya kora mwale service yayo nchekeri bano nonye ne breki na manganani yasibigu na ngenda naganya the film day match kuendelea
Korengana n'omusubati Edina Ogake egasi iga nere komoa okonyora kwae gwakira rituko na negasi aitogeretie muno egasi agoteba buna ase engekekeigo gionsi anyakorire nero ekomoa keria aganetie ase obogima bwaye bwerituko gochia ase erinde. Joseph Mose, Getembe TV, morobere nyakwerigeria. Omuguzi omongainya kwega egogacha aega egogacha narera koga omuguzi omongainya kwega egogacha aega egogacha narera koga era kurukunya kwirigiria kwega egogacha aega egogacha narera koga aega egogacha narera koga